Kaham, ang tabuk kheto o phaijak, norok nugwi mankha na iko hi kheto o phaijak. Ani bwsaino twi rwna phaimani, hwnkhe ang haino aswk tongo, hwnkhe bo ano live khaidi hinwi hino, ang nokno phunuknai bo tabuk tamo khai tong. Tam tamo wng, tamo tamo khaijak naidi norok tabuk. Nugwi mankha na iko hi Kamalghat bypass road omo hinkhe. Aro wngkha borok masa a karwi tongo. Nugwi mana norok sorok twi gari gura jotono borok rok jotono laisi tonglaio norok nugwi mankha na. Iko ihi jabra bangmani ayang borok masa phai tongo. Iko ihi twi choli tongo norok nugwi mankha na. Hello guys, biyang thangbai kya? Jotono no sari kaham. Dati dati chini vlog o kwrwng hai baidi biyang thangbai kya? Dati dati khai kwrwng hai baidi vlog o biyang kwba bai kya? Iko ini borok hai tongo, nugwi mano, iko mithun bai. Manwi khai tongo o jaga o, bwswk kaijak kha, bwswk kaijak khe naina phaio, jotono no sari kaham, biyang kwma kha, dati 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 khai vlog o kwrwng hai khe, dati dati live o kwrwng hai baidi biyang thangbai khe norok. 1 minute wngkha ba, 2 minute wngkha ba, dati dati kwrwng hai baidi. Iko ini machine albai tongo norok nugwi mankha na. Iko ini ha kwrwng ni bagwi bai maya, bai manphano kisa kosto wng tongkha na bo sai mano amo ha belai kwrak kho. 2 minute wng tongkha tabuk bo masa phano hai baiya live o. Dati dati khai live o kwrwngna bagwi jotono no koijao. Dati dati live o kwrwng hai baidi chini live o biyang thangbai khe takhuk bukhuk rok. Dati dati khai Mari Kijing song live no dati khai naina bagwi koijao. Iko ihi kheto phirogwi tongo norok nugwi mankha na iko ihi omorok phirokjak kha ek, dui, tinta. Ayang kaisa tongo amo phirokha. Tabuk omo phirogwi tongo oro khai jabra mang norok nugwi mankha na. Jabra bangmani. Omo bo kotha kaisa bo ekdom jabra kwbang. Jabra bangmani, jabra bangmani. Omo wngkha hwnkhe sosa, sosa wngma bwla. O sosa ya omo jinga se, jinga se wngnai omo. Jinga nungnai norok nugwi mankha na iko ihi. Kisti khainai rokni mwkhwtwng norok nugwi mankha na iko ihi. Jinga bari omo wngkha hwnkhe norok jotono nukbaikha na. Kha khaio ayang khe gangla tongo. Norok naibaidi bwtwi khai machine bai, machine bai kheto naidi. Iko ini nugwi manbaikha na jotono. Live o kwrwng tongbaidi dati dati khai live o kwrwng haibaidi. Jotono no sari kaham, jotono no live o kwrwngna bagwi koijao, dati dati khaisidi live o kwrwngna bagwi. Iko ini nugwi mankha na kheto phirogwi tongo tabuk. Yango wngkha hwnkhe kwthao hwnkhe belai jabra bang, jabra bangmani. Nobar sip sip aram nang tongkha. Iko yang kheto o bo twi torokha, jabra kwbang. Ayang twi khe chini nokni lama thango. Norok jotono sai manna, norok vlog rogo nukha na ayang twi hwnkha hwnkhe nokni lama thango. Iko ini mwkhwtwng bari omo wngkha hwnkhe Kamalghat o je mwkhwtwng rok norok paiwi je chai tongnai rok o jaga rokni no mwkhwtwng twlangjago. Haikhe hwnkhe o jagani no mwkhwtwng rok twlangwi khai, khai paikha hwnkhe Kamalghat bazar o thangwi phaljago. Norok je sai manai to sai mana, sai maya rokno sama se omo. O jagani mwkhwtwng rokno Kamalghat bazar rogo phaljago chwngbo. Aro Kamalghat ni no pai cha o, o jaga ni phano ta. Buini singkhe ba boro ma gwnang manai sa hai de bana. Rang bai no pai ma cha o. Rang kwrwi hwnkhe boro ma chanai. O yango hwnkha hwnkhe bolong si norok nugwi mankha na, yango hwnkhe bolong si thang tongkha, iko pool kaisa norok nugwi mankha na. Iko hi jabra mang bebak no jabra. Tini se puila, tini se puila phirokjago kheto, aboni bagwi jabra mang o jaga o norok nugwi mankha na. Tini ni simi hwnkha khe chini para o bono puila machine tei khlai kai kheto phirogwi tongjago, norok nugwi mankha na. Iko ini nokni vlogger bo bini kamo nokhorjak norok nugwi mankha na. Hwnkhe ang jang di phaini bono kheto twi rina haimani bagwi. Jai haino se tongo bo ano vlog khaidi hinwi live khaidi hinwi yapari rijakha. Ang nokno phunuk tongo, norok nai tongdi puila ni simi paithak jora. O ayang o hwnkha Kamalghat bypass road hwnkhe iya jaga hwnkhe norok kisa sa nuhur mankha na tin wngko blue kahai. A gana o no Kamalghat school, je saimanai rok hwnkhe saimanna, je saimaya rok no sama se omo. Tei borok masa hwnkha hwnkhe a karwi tongo, mada mankha ma maya, ang kisa naina muchung tongkha. Thangwi da naima chakha naigena kho. Nokno bo phunuknai, nai tongdi norok soya sa. A borok a da mankha naigena ang. O borok a da rommani a da mankha no naigena. Thangpek tongno yango. Yango norokno phunugwi tongo, norok naidi. A borok bini gana o thangwi khe ang tabuk bo a da mankha nainai, maya hwnkhe to maya, mankhe to mankha nokno phunuknai. Mane bo chini aro rogo thangjak sinijak no naigena ta bo a da man. A karwi tongo. Norok nai tongdi iko ihi khetorok philjakha, iko ihi jabra mang bebak no jabra norok nugwi mankha na. Jabra mang se, o jabra o se mai bornani wngo kheto. Lairok tanjak bai khusi tini se prothom watwi wama bo bisi balukya khung hwnkhe ba. Watwi wama se balukya khung hwnkhe ba. Lairok tanjak bai ya khuta. Lairok tanjak ya khu hwnkha hwnkhe tai. Bui bo aswk machine rok tikhlai ko, bono puila tikhlai o norok nugwi mankha na iko musuk mang. Norok nugwi mankha na jotono musuk mang o jaga ata hwnkhe available. Norok nugwi mankha na iko bo ano kisa naisika tamo sai tongkha hinwi phone o. Bo saimanya chwng je live khaio vlog khaio hinwi. Norok nai tongdi ang nokno tam tam phunuk iko ihi. Jabra mang jabra kheto o norok nugwi mankha na. Jabra no se machine bai pedak wngo khai rwkha jabra jotono. Pedak to wngsukya kho, mai borna phuru se pedak khaio. Tabuk to haino omo samrok wngkorok thwina bagwi se nahadi laio bai jabra mang norok jotono nuk mankha na. Wat wngko mai bor bai khe hwnkhe o kheto rogo besi siri bango, guncha rok bo mano nokno aphuru bo phunuknai norok nai tongdi iko ihi Kamalghat bypass road. Norok nukha na iko ihi o bypass tola o no nukha na mwkhwtwng tongo oro. Omorok bebak no Kamalghat bazar o phalijago. Je sai mannai to sai manna, sai maya rokni bagwi se ang omo sao. Iko nai tongdi norok chini para. O bypass tola hwnkhe omo chini para mangno. Iko ihi nugwi mankha na sal bo kwchak wng tongkha, sal thangya kho, nugwi mankha na norok sal kwchak naithok tongkha. Tubo tungya, hwnkha khe thabo thandaya, mane thik tong ta, tubo tungya thabo thandaya, atwi khe chaya da na, atwi khe aram nang ta. Bo naigena bo a da man, norok nai tongdi. Kaku mas paisini. A mankha bo ang tabuk nainai hat bag mangsa o jaga o. O jabra mang. Norok nugwi mankha na bo oro a romo a karwi tongo mankha bo char pasta. Iko ihi o jaga o khal chikon sasa o norok nugwi mankha na iko ihi. Iko yango bebak no bolong mang. Oro musuk rokni ada hwnkhe iko kwbang no norok nugwi mankha na jotono. Iko ihi bui thanglai phalaima bo jotono nuhur tongo o jaga o bwchaui no. Iko ihi norok nugwi mankha na borok masa phai tongo bag, khung twiwi musuk sena da phaikha twlangna da phaikha amo le ang saimanya norok nai tongdi. Musuk twlangna no phaikha na, kha khaio norok nai tongdi. Iko o jaga hwnkhe Nakadola norok nugwi mankha na kisasa. Choliya borok kwrwi, mela wngliya. Omo buphuru rogo mai borbai, twi borbai, aphuru rogo se mela tisajak sinai, paisinai. Tabuk hwnkhe amtwi kheno cholinai kahai. Mane borok haikhe hwnkhe bo cholina, borok haiya hwnkhe bo choliya, tei ko haino bwthakjak norok nukma khana. Kheto bangmani chini para o nugwi mankha na iko hi. Buini ayang o teibo kheto kotor kotor tongo, chini yango hwnkha hwnkhe iko hi nugwi mankha na. Ayang gap tola phasingo hwnkhe kuthai bwrwi kotor kotor kheto kotor kotor. Ayang hwnkhe baijakya kho, aphuru nwngno phunuknai, tabuk hwnkhe o jaga no kho, o jaga o bai tongo, omno nwngno kisa phunugwi rwmani. Aro hwnkha hwnkhe chwng leusi khagwi chao, tabuk to kwrwi khe paijak, norok nugwi mankha na. Ah jaga chwng aphuru vlog khaikhe leusi khaklaimani, hwnkha hwnkhe chalaimani norok nukha na. Tabuk to paikha jora se paikha hwnkhe bo leusi boro tong sina sa hai da bana. Tini koi hi twi kwbangma nugwi mankha na. Twi torokjak no. Omo tei bisi giyan khe no mairok borjaknai norok nugwi mannai aphuru khe mairok mangnai kheto o. Mai borlaimani, lai tanlaimani amtwi rok mangno nuknai norok tabuk hwnkhe amtwi no nuknai. Iko hibo musukno sena phaikha. Yang tini gari choli tongo, norok nugwi mankha na iko hi. Naithotok khe gari choli tongo, line line thango phailaio, thango phailaio, hai da ba baksa thango kam nangwi, baksa kam pai phaio, hai da ba na. Hwnkhe chwng khe to thana rok kun jaga kwrwi koi ko kheto nogo bangno norok nai tongdi jotono chaya sa. Jotono no sari kaham, chini live no nai tongma gwnwi tabuk swk jora je nai tongnai rokno belai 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 khe hambai. Ang tabuk kheto o twi rwna haimani koi vlog live khaidi hinwi ang live khai tongo, norok bo kwrwngwi tongo, norok nai tongdi chaya sak chini vlog no. Hwnkhe norok nugwi mankha nai koi hi o jaga o se amani tongo koi hi. Ko nugwi mankha na norok. Aro mui tongo, maman norok nai tongdi. Titik kada kari nai gana aste aste khai nai tongdi. Koi hi o jaga o aro mui tongo. Mada mano sido. Sai pasta mankha sabo. Nai tongdi norok. Nai tongdi norok soya sa. Nai di. Masa phano chaya kho. Masa phano tikhlai maya kho. Ang je haimani tak suk jora kaisa phano tikhlai ma nukya kho, norok bo nukha na. Kaisa phano tikhlai maya kho. Iko chai tong khana, chai tong. Chawi simi, ada simi chai kwlang khana ta, chai twlang thangkha, akhe phailiya ta, norok nugwi mankha na. Iko hi. Iko hi. Nugwi mankha na norok. Phatsa tikhlai tei hemani asika saliya, ada simi chakhana. Norok nugwi mankha na jotono, ang nokno je phunuk tongmani. Samni samni ayang rogo a bisi kwbang kwbang man tongkha, comment khai sadi. Comment khaina ta pok baidi, swngna bo ta pok baidi. Tabuk naijagana bo tak tei waisa kari da mano naigena naigena nailainai. Tei waisa, tei waisa da khali haijano nainai, norok nai tongdi soya sak. Kari da mankha naigena. Kari mankha khe ba, kari mankha, kari maya khe ba, kari maya khe ba. Norok nai tongdi, kari maya kho, tabuk sujora kaisa phano kari maya kho, norok nugwi mankha na jotono. Ang aro mani nai, bosoi karmani nai tongphaio, kaisa phano tikhlai maya kho, norok jotono nugwi mankha na. Kaisa kaisa kari ma se phatsa twi hai ma se phailiya, ada simi chai toro khana. Ano khali se haji haisio. Haiya norok nugwi mankha na. Jotono no sari kaham, bahai tongbai, takhuk bukhuk rok, jotono je jai je kam no khai tongbai, tamo no khai tongbai, tabuk jora je nai tongnai rok no belai belai hambai. Ani live no nai tongma bagwi, ani bwsai hwnkhe toi koi samungo, samung koi machine chalok tongo bo, machine chalokjak, hwnkhe ang hwnkhe haino free kunu khaina kwrwi hwnkhe bo ano yapharwi rwkha. Aisina. Norok nugwi mankha na ang a karmani nai tongo iko hi. Norok khe hino ne bo ate wngkha a kartongma tamo phunuk tong hwnwi baksa chajak wngna baksa chajaknai wngna. Jani jani bwkhani kok bwkhani wngkha bokhorokni uansukmung sabo tamo khainai hai de bana. Ang khe bo a karmani nai tongo bo chini ayang rogo thango mwkhwtwng rok phalwi tongwi hwnkhe ba. Ang iko hin bono nukha hwnkha hwnkhe iko hin bo se karmani naina phaijak maya kho. Ang je haimani tabuk suk jora kaisa phano maya kho, ang haiya swkang hwnkha hwnkhe. Ang haiya swkang hwnkha hwnkhe bo char pasta mankha hinwi sao ano, ang to nukya kho char pasta mankha hinwi sao bo ano. Hwnkha hwnkhe tabuk suk jora je ang phaimani bo kaisa phano tikhlai maya kho, norok bo nukha na ang nokno phunuk tongo chagwi kaisa phano kari manjaya kho. Hwnkha hwnkhe iko hi bazar o thangnai rok hwnkhe nokhor hai bai khe norok nugwi da manmaya ang le saimani iko aswk zoom khe phunukliya nokno bazar o thangnai rok thangwi tonglaio chini para o tini wngkha sonibar. Bazar o thangnai thang tonglaio kas nangwi thangnai thang tonglaio jani jani tamo. Jotono jani jani kamo nokhor baio hai de bana. Iko ihi nugwi mankha na norok thang tonglaio. Saborok wngkha ang amo le saisuk maya, saborok wngkha aswk sasuk maya wng tongkha hachal bwla, hakchal hinwi. O bwskangni omono khe ang sini mano, omo hwnkhe chini parani no jetha kwlaio. Hwnkhe o khoroktham je phai tongnai rok, bwrwi rok, abo rok no hwnkhe ang siniya wng tongkha, amo hwnkhe chini parani ya. Chini para tei kasigwi thang phano borok ayang koi, ayang oino parani se, mane para to kaisa para no do, hwnkhe para kaisa phano kotor kwrwi je ba hwnkhe bak bak khaijak hwnkhe amo biyang side rokni wng tongkha saimanya ang sibo siniya kahai no wng tongkha mwkhang rok bo hachal tei. Phai tonglaio borok tabuk thangbainai yang digi, yango thanglainai borok nokno phunuk tongnai nai tongdi. Jotono jani ja kamo nokhor laijak bazar hati ni jani jani kamo thang tonglaio hwnkha hwnkhe chwngbo chini kamo no, chwngbo chini kam no khai tongo, chwngbo chini bohokni bagwi no khai tongo haiya de bana hwnkhe. Bui bo bohokni bagwi no khaio, bo vlog rok khaimani niji ni, niji mane thaisung sak bwsaui no eko vlog kaisa tikhlai khe chwng bo atwi no live khai tongo, vlog khaikha hwnkha hwnkhe aswk naijakya, mane live khaikha hwnkhe taisa naijago hwnwi chwng live khailaikha khoroknwi, mane bo kam rok khai tongma dino hwnkhe ang yachago, hwnkhe bo free ni dino hwnkhe bono khaio ang bo tongo bini logi no. Tabuk hwnkhe bo machine chalogwi tongo, hwnkha hwnkhe bo ang khai tongkha, norok dati dati khai chini live o kwrwng bai di. Aswk thaisingni simi 18 minute wng tongkha, kebo phano mane haikya, hai phano aswk wngya kho ta, 100 150 naijakha hwnkhe taisa mane khusi wngo, mane aswk rok nainai tongo chwngno hwnwi hwnkhe. Dui tin jona hwnkha hwnkhe atwi khai khaina muchungya wngo live rok bo. Aswk live kosto khe khai tongmani khe phone rok romwi kebo naina se kwrwi wngya hwnkhe ba khaina muchungya rok no wng thango waisa usu khai khaijakya rok wng thango atwi wngya hwnkhe chini wngkha se komwi thango. Views rok komwi thango nai khaiya hwnkhe ba daily no khai tongna nango. Dati dati khai chini live no naina bagwi koijao jotono no tabukno dati dati khai haibai di. Biyang kwma bai khe norok dati dati kwrwng bai di chini live o. Bo bai norok, bo bo norok bai kwrwngnai, bini kam paikha hinkhe bo norok bai horo phano sanja jora phano kwrwngnai, tabuk hinkhe ang no nai tongga di norok. Nokno kwtal kwtal video phunuk maya wng tongkha, norok selejak tongkhana, baksa selejakna, baksa selejakya na hai de bana, baksa hwnkhe bo naina muchungna biyangni borok rok omo atwi chwngbo atwino ta. Chwngbo atwino buini vlog naio, kwtal phone naimang naimang bwskango hai rwkha hwnkhe habwi naio, biyangni borok, bo jagani borok, bumung tamo hai rok naina muchungya de bana, bo jagani borok rok vlog rok khai tong, norok ba baksa amtwi no wngna, gana gunini borok rok hwnkhe to saimano, omo hati phone se bwla. Atwi khai tongo, atwi rok hwnna baksa. Je sinijak to sinijak, je siniya rokni bagwi se chwng omo khai tongo. Chwng tamo tamo khai, tamo tamo sa norok bo tongwi, tamo tamo khe tonglai, tamo tamo chalai, tamo tamo khalai norokno phunukna bagwino chwng o live khaio. Joto khai bui hwnkha khe vlog rok khaio, chwng khe vlog khaikha hwnkhe aswk naijakya hinwi vlog khaijakliya. Video mane vlog khaijakliya ta, video rok aswk dajakya, sudu live simi se khai tong sio, live khaikha hwnkhe tei kisa naijago hinwi khaima ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe live o bo aswk borok kwrwi kha, soi sat jona rok se, chwng teibo wngko views nango, teibo subscriber nango dati dati. Please chini watch time bo pungya wng tongkha, dati dati khai norok kisa naiwi chwngno watch time pungri rwjabadi. Norok naiya khe sabo nainai ba hai de bana. Chwngbo buini naio, norokbo chini naio. Atwi khaino aste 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 khe kuchuk saka kalainani hai de ba. Omo tongthokni bagwi bo khaiya, chathok wngkoni bagwi bo khaiya, nijini bohokni bagwi se hai de bana. Kunu income ko kwrwi wngkha khe kisa vlog khai phano kisa misa wngko chadorop khaikha hwnkhe chaya de ba hai de ba. Ani kok rok sama rok chaya tongkhe nakardi, ang bo chwrai no kho, aswk kok rok sanani ani wngko kwrwi kho, norok saino mana ani wngko rok nugwi, ang chwrai no kho bisi wngko kho mature wngya kho, kaham hamya sai man phano belai sai mansukya kho ta. Norok nai tongdi, bini a bosoi khibi bo biyang jani kharwi thangkha, norok nugwi mankha na iko ihi. A bosoi khibui biyang jani thangkha ang sai maya. Iko ihi tinta bosoi norok nugwi mankha na o jaga kolok kolok khe wa rijak. Tinta biyang jani thangkha ang sai maya. Bo biyang thangkha sido bini nok biyango ang bo sai maya, bo chini ayang o thangwi mwkhwtwng rok kisa tonwi o, mwkhwtwng rok o phaikha iko norok nugwi mankha na iko ihi. Nokhor phaikha bo, bo jagani phaikha amo bono sai mano mwkhwmwk da nahaka tam nahaka. Bosoi oro kari kwlangjak, tinta bosoi norok nugwi mankha na. Kaisa phano ang je phaima swk twi tak kaisa phano maya kho bo. Kaisa phano kari maya kho a. Thwi bwsai haimani gunui bokhorok sama sama kahai wng tongkha. Iko ihi ani bwsai o jaga o machine chalok tongo, norok nugwi mankha na kheto phirogwi tongo. Tabuk jora je nai tongma rokno belai belai khe hambai, teibo nai tongbai di. 1900 rok naijak hwnkhe teibo kaham wngo. Buini live o wngkha hwnkhe chwng habwi naikha hwnkhe kwbang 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 nainai bango. Chini oro khe live o wngkha khe puila puila phuru khe bangkha, tabuk hwnkhe bangya wng tongkha. Norok kisa dati dati khaiwi subscribe khaidi, like khaidi, comment search khaidi, dati dati khe share khaidi. Norok je nai tongnai rok buino WhatsApp rogo, Instagram rogo, FB rogo share khaijabadi please. Dati dati khe chwngno watch time pungri rwdi. Chwng chini onyo video rok nokno phunuknai tabuk swk jora hwnkhe khetoni vlog rokno, khetoni live rokno norok nuk tongnai, norok ta sera chakbaidi, jotono nai tongdi, kisa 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 khe phano naiwi khe chini watch time no pungri rwjabaidi. Ang tabuk iko ihi bini gana thangwi tongo. Live bo chikon de te norok nugwi mankha na. Jabra bangmani akai chibuk se kiri tongkha ba. Ang chibukno hwnkhe ekdom kirio. Thu naise. Chibuk hwnkhe ang kirio. Iko ihi. Nugwi mankha na bo sungbai tongo. Oi! Ang bono rihin tongo, bo khnaya, norok nugwi mankha na iko.